Празднично отмечен Всесоюзный день физкультурника. Праздник начался парадом. Советон Цӕдисы стыр хъусдард здӕхт уыд бӕстӕйы цӕрджыты физикон цӕттӕдзинадмӕ. 1939 азӕй фӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр нысангонд цыд физкультурникы бон. Уый тыххӕй сӕ раздӕр уагъд цыд физкультурникты ӕппӕтцӕдисон парад. Ацы бӕрӕгбон ныр дӕр фӕнысан кӕнынц раздӕры Советон Цӕдисы республикӕтӕй бирӕтӕ. Йӕ сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн спорт пропагандӕ кӕнын. Нӕ паддзахады рӕзгӕ фӕлтӕры спортыл цайдагъ кӕнынмӕ стыр хайбавӕрд бахаста Тедеты Владимир. Уый бирӕ азты архайдта спорты къабазы, ныр та физикон хъомылады ахуыргӕнӕгӕй кусы Цхинвалы скъола-интернаты. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй физкультурӕйы хъуамӕ архайа алы адӕймаг дӕр. Чагдӕр адӕймаг хъӕуы, цӕмӕй уа ӕнӕниздзинад куы уа. Физкультура та у, ӕви тыххӕй, цӕмӕй адӕймаг ӕнӕниз уа. Физкультура чидӕриддӕр хайад исы физкультура мидӕг. Йӕ спортмӕ сайа, уыдон кӕдзӕгӕн хъӕуы, уыдон тыхджындӕр вӕййынц, ныфсджындӕр вӕййынц, сагӕдӕ фылдӕр фӕкӕнын балӕнц. Раздӕр махӕн ахӕм адӕймаг нӕ уыди Чъребомилӕ кӕсы, ӕрмӕст спорт нӕ, фӕлӕ алы спорт дӕр хайад истон. Волейболы дӕр, футболы дӕр, баскетболы дӕр. Лёг-атлетикӕ уый кӕдзӕгӕн хъӕуы. Лёг-атлетикӕ фыццаг уыдис. Фӕстаг азты Уӕрӕсейы стыр хъусдард здахын райдыдтой физкультурон-спортивон хъомылады системӕ «Готов к труду и обороне»-мӕ. Тедеты Владимир куыд банысан кодта, афтӕмӕй ныр дыууӕ азы ГТО-йы нормативтӕ ӕххӕст кӕнынц скъола-интернаты йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Махмӕ хъыгагӕн нӕ ферох ис ГТО-йы хъуыддӕгтӕ. Уӕрӕсейы ног ГТО уже цалдӕр азы Путинӕй сӕрмагонд указ раласта, ӕмӕ ГТО Уӕрӕсе. Мӕ мах дӕр мӕн мӕхӕдӕг физкультура ахуыргӕнӕг дӕн астӕккӕ мидӕг, астӕккӕ интернатмӕ дыууӕ азы мидӕг уже мах алыхатт физкультурӕйӕ ГТО-йы нормативтӕ создавать кӕнын кодтам. Адӕмӕн сывӕллӕттӕ домӕ, цӕмӕй ГТО-йы архайд исой. Стӕй фӕнды афтӕ зӕгъын, физкультура уый диссаджы хъуыддаг у. Ӕмбисондӕн уӕртӕ Древний Грецияйӕ стыр камени придумали фӕстиӕфтӕ. Если хочешь быть здоровым, бегай. Если хочешь быть умным, бегай. Если хочешь быть красивым, бегай. Ай цус ныхӕстӕ, если великий философ философ ныхӕстӕ астӕуду. На уыдонмӕ мах хӕццӕ куы исӕм ашы хъуыддӕгты мидӕг, кӕдзӕгӕнӕ хъӕуы сомбон дӕр фидар уыджин, абон бон дӕр фидар уыджин. Тедеты Владимир чысылӕй фӕстӕмӕ тынг бирӕ уарзы спорт, архайдта спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй. Хӕрзӕвзонгӕй райдыдта спортыл цайдагъ кӕнын йӕ районы сывӕллӕтты дӕр. Ӕз ахӕм сыхы кодтой, что иу лӕрдысты спортсментӕ сты. Стӕй мӕ фӕстӕдӕр мӕ мӕхӕдӕг ровта, что гыццылӕй ме куы бахъомыл дӕн, уӕд мӕхицӕй кӕстӕр чидӕриддӕр сты. Уыдон райсом разы сыстадтӕн ӕхсӕз сахатыл, авд сахатыл мӕ сӕ сывӕллӕтты иу ӕрӕмбырд кодтон, мӕ сӕ кодтон Любовилюша, мӕ сӕ кодтон. Хъуми фӕхъаздыстӕм, райсом разы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, физкультурӕйы упражненийтӕ дӕр куы нӕ фӕчырыстон. Мӕ ай тыххӕй родмӕ сдысты сывӕллӕттӕ. Ерын мӕхӕдӕг мӕхи куы базыдтон йӕ фӕстӕмӕ, скъолайы дӕр мӕ уже фӕнд кодтон скъола, уӕддӕр мын офтах уыд мӕн ис, хъуымӕ физкультурный мӕ нӕ башӕ. Ахӕм тырнындзинад мӕм уыдис. Стӕй дӕр телебой спортдӕр футболӕй хъазыдтӕн мӕ. Стӕй волейболӕй дӕр фыццаг фыццаг та гимнастикӕмӕ сыдтӕн, стӕй волейболмӕ сыдтӕн. Стӕй рӕстӕджы борбомӕ дӕр сыдтӕн. Машинӕ спорт равзӕрст махӕн уыд. Республикӕйы спорты къабазы зындгонд кусӕг Тедеты Владимир куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты ӕмӕ алы ран дӕр куыста спорт парахат кӕныныл. Абон нысан кӕны йӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ уый цытӕн йӕ номӕй арфӕ кӕнӕм республикӕйы физикон цӕттӕдзинады ахуыргӕнджытӕн иууылдӕр. Хуриты Батрадз, Коста Рауль, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон.